дуне сийрдадоаккх мукъамо. Цо самукъадоаккх хӀаране. Моаршал да шуга, мехкахой! Эфире я «Дега оаз». Шуца я Дударнаькъан Макка. Тха программе юха а дакъа лоацаш ва Зурабнаькъан Мухьмад. Мухьмад, марша воагӀалва хьо. Маршал да. Эздий саг малхачо ала йиш я? Делахь, малагӀа оамал? Бакъдар алари, наха гӀулакх деш, гӀо деш, ший къаман везаш саг. Иштта хила везаш ва-кх саг, сога хаьттача. 20 шу даьнна хьо къона зӀамсаг волча хана, цу Мухьмадага хьайца хьехар де йиш хилча фу аргдар Ӏа? Даьха цунна. Аз цхьа хӀама аргдар. Деша деза. В первую очередь. В первую очередь деша деза. Перед собой надо цель поставить и идти к цели. А для этого надо в любом случае в первую очередь деша дезаш ва хьо. Деша. Хьа дешаш ца хилча, цхьа цель хургьяц, цхьа хӀама, цхьа вахар, нормально вахар. АгӀа массанена хӀанз машенаш езаш ба уж, квартираш езаш ба уж. Аз мишта хургда, хьа дешаш ца хилча? В первую очередь дешар деза, дешар. Всё. Нам развиваться надо в первую очередь. Дешар. Из хӀанзарча къоначарга аргдолаш хӀама да. Хьайга хьо къона волча хана фу аргдар Ӏа? Дела, аз а дийша дац, бакъдар аьлча. Да, дийша дац. Цу дошке всю жизнь дешаш, мишта дийшад, за счёт именно халхара. Сона отташ хулар отметкаш. ХӀана аьлча грамоташ, мрамоташ, конкурсаш, монкурсаш массанахьа хьайоаккхаш хулар аз. Школе кубкаш, мубкаш латташ хулар аз, яхка. За счёт этого со пройти даьд. ХӀанз то же самое аз аргдар. ХӀанз аз дийшаргдар. Иштта хьаькъал хӀанз мо са даларе цу хана, аз дийшаргдар. Мухьмад, хӀанз цхьа дог тохадалийташ илли даккха вайна. Если ты хоть раз бывал в горах, значит, ты обычай этот видел. Не позволит никогда в войнах, чтобы гостя кто-нибудь обидел. Не позволит никогда в войнах, чтобы гостя кто-нибудь обидел. На вершинах гор моей земли, где опасна каждая тропа, обитают горные орлы и приют находят облака. Здесь не любят пышные слова. Честь превыше всякой похвалы. Не услышишь здесь ты никогда, чтобы горец говорил на «вы». Не услышишь здесь ты никогда, чтобы горец говорил на «вы». У вайнахов не было царей, в этом нет ни капельки сомнения. И отсюда повернул коней Чингисхан, не знавший поражения. На вершинах гор моей земли, где опасна каждая тропа, обитают горные орлы и приют находят облака. Обитают горные орлы и приют находят облака. Баркал. Хьона мел гарга дувц вайна гӀалгӀайче? Вай къам мел чӀоагӀа дукха деза хьона? Ай, деза дар сона. От, от, Ер да са гӀалгӀай дог да са. Сона иштта хет. Сона хӀанз, например, хац сона-м аз даже тха тайпан наха, сай вежарашка аз, цар оал из. ХӀанз, например, ер министр отвя валаре, вайна болх хургбацар, оал цар. Цу вайна болх лургбацар. Лургбац яхаш, дер лургбац. Шо компетентный нах дац. Каждый должен саг хаа дезаш ва ший гӀулакх. Мухьаммад, цхьа хоза илли даккха вайна хӀанз. У беды глаза зелёные, не простят, не пощадят. С головой иду склонённою, виноватый, прячу взгляд. В поле ласковое выйду я и заплачу над собой. Кто же боль такую выдумал? И на что мне эта боль? В нашу пору мы не встретились, свадьбы сыграны давно. Для тебя быть третьим лишним мне, знать, всю жизнь суждено. Ночи, ночи раскалённые, сон травою шелестя, и беды глаза зелёные, неотступные глядят. У беды глаза зелёные, у беды глаза зелёные. Цхьаькха цхьа илли даьккхача, чӀоагӀа дика хетадар сона. Моря гладь и шум волны передо мной. Но сегодня я как будто сам не свой. Ты ушла, и стала талою вода. Ты ушла, и не вернёшься никогда. Я не стану, я не стану ждать тебя на берегу. Перестану, перестану, я жить так больше не могу. Объясни, зачем уходишь от меня? Извини, я всё равно люблю тебя. Чайки стонут, чайки стонут и кричат тебе во след, что обратной, что обратной у любви дороги нет, что напрасно повстречались мы с тобой, жизнь ужасна, если нет тебя со мной. Эти дни, эти дни уйдут из жизни навсегда, как уходит, как уходит в снег и талая вода. Если я случайно встречуся с тобой, не замечу, обойду я стороной. Чайки стонут, чайки стонут и кричат тебе во след, что обратной, что обратной у любви дороги нет, что напрасно повстречались мы с тобой. жизнь ужасна, если нет тебя со мной, если нет тебя со мной. Мухьаммад, дувц вайна, актёра болх бе, цу юкъе эггара халагӀдар фуд хьога хаьттача? Керда роль Ӏа хьатӀаэцаш хилча, из ловзе, из дӀайолае хала хулий? Хала хул, эггара хала фуд хой хьона? Эггара хала дар да, мишта дар, образ, войти в образ надо. ХӀанз роль я, лохаш роль. Саг, фу саг хиннав, мишта ваьхав из, фу деш ваьллав ер. Иштта хац сона. Короче, полностью погрузиться де дезаш ва-кх хьо в его жизнь. Так, из хала да, хӀана аьлча хьо хьай оамал еш йолаш саг ма вий хьо, любой саг ма вий ший оамал еш йолаш. А укхаза цун оамал еш, хьа оамал еш. Кхыча сага оамал хьатӀаэца хала да. Из дӀахьокх аьнна. Хала да. Ну, хала дале, чӀоагӀа интерес, чӀоагӀа хац сона, чӀоагӀа интерес хӀама да-кх из. Сона, например, сона чӀоагӀа интерес хӀама да, сона дукха деза из кино доаккхача хана. Даже со роль йоацаш ца хилча, со водаш ва цхьана кино доаккхаш хуле, со водаш ва просто хьажа барт ва, фу ца еш, мишта. Сай опыт набирать деш ди, хьаван бе. Иштта хац. ТӀаккха Ӏа ловзаьчарна юкъе вай хьожаш хилча, эггара халагӀа роль малагӀа хиннай хьа? Ай, малагӀа кино чура? Эггара халагӀа роль. Дела, ну, первый моттиг вай кино да, вай Сайтиев Зовли воӀ. ХӀана аьлча гӀалгӀай кино, гӀалгӀай меттала кино, и зритель гӀалгӀай ба, гӀалгӀай чӀоагӀа критикаш ма бий вай бараш. Со из доаккхача хана со чӀоагӀа кхераш вар, бакъдар аьлча. ЧӀоагӀа кхерар со. ХӀана аьлча, Дела, мишта хургда из, мотт бац нормально аш дӀабувца, хӀана аьлча со укхаза ваьха вац. Сона чӀоагӀа шера дӀабувца, аш кӀоарга дӀабувца мотт хац сона, аьнна. Дела, фу аргда цар, мишта хургда ер. Ну, премьере, хац сона, премьере ваьхав со, хьежаш ваьхав со царга, экране хьежа вац со, агӀар хьежаш ер, мишта бахьа ер. Со кхачаш, чӀоагӀа хоза хийттар царна из кино. Хац сона, нормально кино хилар-кх цунах. Хала болх ба из. Хотя иштта кино хьежача хана, иштта атта да хетташ ма бий, любой, цхьаммо аьннадар сона, ай, давай, кино фи, кино любой, хӀанз цхьа бомж хьалоце, из да актёр хургва, хӀана аьлча ролик, цхьа ролик, дубль, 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 так, монтаж вӀашагӀтеха, проблема яц аьнна, иштта хет наха. Де хала болх ба, чӀоагӀа сога хаьттача. Фуд дуккхача мехкашка яржаяьнна халкъа инструмент я. Из лелаю Кавказе, Юкъерча Азе, Ираке, Иране, Македоне, Турке мехка, иштта Гуржий мехка. Къаьстта Кавказе езаш тӀаэца из говзал. Хьалхара из инструмент юкъеяьннай вай замал 3000 шу хьалха. ГӀалгӀай мехка дукха ба цун тӀакхувш а, лаьрхӀа из говзал Ӏомаеш а. Цу тӀа тха программа чакхйоал. Маьрша дахалда шо.